Ngeplani sifike siyalapha kuye, sifike kwathi sinakhona into esiyibuza yethini. Ke mina into angiyicabanga kufanele thina singasheli. Ngiyazi. Kodwa mina yabo nayo into engiyiphethe namuhla uyona. Asami elamanqamu. Daphukana nalesithunzi. Eyi vele iqinisile. Ye guys, ngizwile ukuthi amahle ufeyilile, uthole 1 kuSiswati. Yey! Yo wena uSiswati uthole 1. Yo amahle mara. Yo. Cha shame umnandi mntaka esikolo. Mnandi kungamanje esiphasini. Bafana nje bodwa. Ngathi mina ngumjeni ngiyayisa kakhulu shame. Sangani ngemjeni ngoba ngizwe bathi ukukhuluma nawe something. Hayi cha namje yazi mina nje kokuchubeka nje isikolo sami nje ngicede phambili bese kuthatha nje sisinami. So wenzani? Ngina sithathe chaphume kimi nje hayi. Yena. Bafuna ukukhuluma nawe. Solane ngithena ngibhakana ngidayisa uhambe. Uhambe Nje kuqinisile siyangipha. Iyabathanda ingakho sikathi siyampaka. Umuntu ubhorekile ne ngabe uthole security nje noma intombi, ngathi ngibukabuke nje la ngaphandle. Hawu do halala, umuntu akasaboni nje nentombi eyi-one nje la, akaqoqeqoqe nje naye kancane, ayikho nje masiyihlalele la phandle. Nangumthogo muthi naye ntombi yasemali. Ngicacela ukuthi uma ukha amanzi empompini uyawagcwalisa. Ya ngiyawagcwalisa. Manje mina ngigcwele ngawo phela. Ngisayoqabanga. Yes! Ngiqonyiwe! Uyezwa-ke? Ukhuluma kanjani bangakunikeza mfana? Cha wena uyongena esihogweni ngomona. Uyongena esihogweni. Ngathi ngiyithekela umthogo-ke manje. Mina umuntu ahleli la. Hawu, ngitshela akekho. Hawu, asimlinde kancane. Ayi mntanami nje uyabona nathi siyahlupheka nje. Kumele nje sihambe siyophanda nje ukudla. Awushaye nje ke mina. Athi hayi ngisageza mntanami ngisageza. Mina ngisazohamba, ngisazohamba ke ngihambe nje amazwe amaningi. Maningi kakhulu nje futhi angifuni. Sawubona. Yebo. Kunjani? Ngiyaphila. Awukaboni Thoko? Angamboni. Nawe kusala kanjani? Anginandaba. Praying every day, and all I see is death. Too much on my mind, I will never be the same. Bakhona phela. Awumjey. Angathi nje. Ifosi yokunuka mfana wami lakini. Lakini. Ifosi yokunuka. Babi, babi. Ngicabangehlule bantu bebhizinokunghleba nangivela bavele beshintsha ubuso bangihleka, angikhulumi ngezitha sezagida ngempilo yami, ngiyazama kuyafana nangabe impumelelo ayimfanele, ngamane ngithathe kozikozi angifatele empilo.